Iyi ni radio BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe uteze amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook mu buryo bw'amashusho ndetse no kuri mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura rero mu kanya kuri uyu wa mbere tariki 13 z'ukwa 10. Abanya-Israel 20 bari barafashwe bugwati Gaza basubijwe imiryango yabo nyuma y'imyaka isaga 2 barashimuswe na Hamas mu gihe cy'ibitero byo ku itariki ya 7 z'ukwa 10 2023. Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ko atiteguye kujya mu biganiro bihuza abanyekongo niba bisobanuye gusangira ubutegetsi n'igisirikare nabo yita ibikoresho. Mu magambo ye ngo kiretse bamwishe. Ese abo muri M23 baganira na leta babyakiriye gute? Ariko turimo turaganira nawe n'intumwa za leta bidoha kandi hari ibyagezweho n'ibindi bigikomeza. Numva rero ko bisaba imfudu y'umukuru w'igihugu urupfu rwe. Turajya no mu Burundi ahari ubworozi butamenyerewe cyane cyane bw'indogobe mu ntego yo gufasha abaturage mu mirimo ya buri munsi irimo n'iy'ubuhinzi. Nk'imyimbu yo mu ndimiro nizo ziyishomba igushomba umwavu zitwara mu ndimiro, nako kamaro kanini zirafasha muri ibyo bikorwa mu bihe ubu atabitoro bihari. Hari n'imikino muri ibi biganiro biyobowe na Nina Dukunda. Ibi byose n'ibindi bivugwa muri ibi biganiro ni nyuma yuko Syria Kamuhawe nayo atugezaho incamake y'andi makuru ya BBC avugwa ku isi. Tugezaho ari muri studio ya BBC i Nairobi. Donald Trump yabwiye inama nshingamateka ya Israel ko irekurwa y'abari baranyurujwe bagihema bari bamaze imyaka 2 bafungiwe mu karere ka Gaza ari intango y'igihe gishasha mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Mu mashi menshi yisubiriza, Trump yavuze ko Israel yatsinze hose, ko rero hageze igihe c'amahoro. Yavuze ko ari gihe ciza ko ibintu byose bitangura guhinduka mu karere. Avuga imbere yuko Trump ashikiriza ijambo, umushikanganje wa mbere wa Israel Benjamin Netanyahu yamushimiye ku giti ciwe ko nkuko yavuze amajambo yiwe yafashije kurangiza intambara yabahuza na Hamas. Abanyepalestine bavuzwe gake muri iryo jambo. Inyuma y'akanya gato abari bagizwe ingwate bajabutse urube rwa Gaza, Israel yarekuye abanyepalestine 200 bari bafungiwe muri ico gihugu. Abanyegaza 1700 bari bafunzwe ataca habaragirizwa mu ntambara, n'abandi 250 benshi muri bo bari baraciriwe gufungwa ubuzima bwabo bwose inyuma yo gucibwa imanza na sentare zo muri Israel bagirizwa ibyaha bitandukanye harimo no kwica. Inkuru ya Barbara Plate Asha yari iramara mwumva mwijwi rya Giselle Berwa. Ibi byose byabaye vuba cyane. Abanyapalestine bari baratakaje icyizere cyo kongera kubona abahungu, abagabo n'abavandimwe babo basohoka muri gereza, babwiye ko bagiye gutaha. Habayeho gutaka no gusakuza kw'ibyishimo mu miryango ubwo amabisi yageraga ku kigo cyakira abantu iramara. Kuri Israel abana bo mu mitwe y'iterabwoba, ariko ku banyapalestine ni ikimenyetso cyo kwitanga ku gihugu. Benshi muri bo bari bafite uruhu rwahindanye, imitwe yabo yarogoshwe, bamwe bakeneye ubufasha kugira ngo bagende. Umuganga yabwiye BBC ko hari abari bafite ibikomere aho bakubiswe mbere yuko barekurwa. Muri Gaza ibihumbi by'abantu bizihizaga bategereje ababo ko bahagera, babyina bazunguza amabendera mu birori by'ibyishimo bidasanzwe nyuma y'imyaka 2 y'urupfu n'ubuhungiro. Bizeye kwirekurwa ry'aba bafungwa, cyane cyane ishyikirizwa ry'imbohe za nyuma za Israel rizafasha kurangiza burundu intambara. President Trump yashitse Sharm el-Sheikh mu Misiri, aho we n'abandi bategetsi bo kwisi bitabiriye ishirwa ko umukono ku ntambwe ya mbere y'amasezerano y'amahoro yateguwe na Amerika hagati ya Israel na Hamas. Trump yagize urwo rugendo ruto rw'indege ya Air Force One ava muri Israel, aho yari yamaze igihe kuri uyu wa mbere ashikiriza ijambo inama nshingamateka y'ico gihugu, anabonana n'imiryango y'abari baragizwe ingwate na Hamas barekuwe hisunzwe ayo masezerano yo guhagarikwa intambara.
Mahmoud Abbas perezida w'ubutegetsi bwa Palestine nawe aritaba iyo nama cyo kimwe n'abategetsi ba Qatar bagize uruhara rukomeye mu gushika kuri ayo masezerano yo guhagarika intambara. Abategetsi ba Hamas ntibaza kwitaba iyo nama. Iyi ni BBC. Aho perezida wa Madagascar Andry Rajoelina yerekeje ntihazwi mu gihe ariko arasugirizwa asabwa gutanga imihoho nyuma yaho imyiyerekano irongowe n'urwaruka ikwiragiriye hose mu mpera z'iyinga. Ibimenyesha makuru byo mu Faransa bivuga ko uwo mutegetsi yagiye hanze y'igihugu ajanywe na kajugujugu y'igisirikare cy'u Faransa kuri uyu w'Imana. Hagati aho abategetsi ba gisirikare muri Madagascar barakana ko bigaruriye ubutegetsi. Ni inkuru ya Sami Awami ari Antananarivo mwumva mwijwi rya Anne niwe mwiza. Ibihuha bikomeje gucicikana muri Madagascar hibazwa aho perezida w'icyo gihugu ari. Hagati aho ariko biteganyijwe ko perezida Andry Rajoelina ageze ijambo ku baturage ba Madagascar ku mugoroba kuri uyu wa mbere nk'uko bitangazwa n'ibiro by'umukuru w'igihugu. Ku rundi ruhande ariko igisirikare cyafashe ingamba zo kugarura umutuzo nyuma y'imirwano yashyamiranyije igipolisi n'igisirikare mu mpera z'icyumweru gishize. Umugaba mukuru w'ingabo mushya General Demosthenes Pikulasi yibukije ko ingabo n'igipolisi bigomba gukorana mu mahoro hagamijwe gusubiza ibintu mu buryo ndetse no kubungabunga umutekano w'abanyagihugu. General Demosthenes kandi yunzemo avuga ko yagiranye ibiganiro na mugenzi we uyobora igipolisi banemeranya ko ikibaraje ishinga atari ugufata ubutegetsi ahubwo ari ukugarura amahoro n'umutuzo mu gihugu. ONU ivuga ko abantu bashika ibihumbi 300 bahunze igihugu ca Sudani y'Epfo muri uyu mwaka gusa kubera intambara iguma yongerekana. Igisata ca ONU kijejwe gateka kazi na muntu kivuga ko abateshejwe izabo bahungiye mu bihugu bibanyi ubu bihaye indaro impunzi zirenga miliyoni 2. Icegeranyo caheruka kivuga ko abagore aribo bagizwe ko ingaruka niyo ntambara bakabikoreye umutwaro munini utewe n'intambara zasubiye kwaduka. Igihugu ca Sudani y'Epfo cyagiye kibamwe imigwano kuva habaye ihagarikwa ry'intambara haraheze imyaka 8. Ujejwe imigenderanire y'ishirahamwe ry'umwe bwa Buraya n'amakungu Kaja Kallas yagabishije Uburusiya ko buriko burakina n'intambara. Kallas yavuze ko intambara ishobora gukwira hose igihe cyose indege z'intambara z'ico gihugu na drone byobandanya kuvogera ikirere cy'ibihugu bigize iryo shirahamwe. Kare Perezida Trump yavuze ko ashobora guha Ukraine misile za Tomahawk zirasa kure mu gihe Uburusiya butohagarika kuvogera ibindi bihugu. Ivyo yabivuze inyuma yo kuvugana kuri telefone na Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mu gihe ibitero vy'Uburusiya bibandanya ku bigo bitanga umuyaga nkuba, abategetsi bagabanije uko umuyaga nkuba utangwa mu turere indwi prida. Urakoze Syria kamuhawe nayo kuri ayo makuru ya BBC. Ikaze ku makuru arambuye duhera mu burasirazuba bwo hagati. Abanyayisiraheli 20 bari barafashwe bugwate Gaza basubijwe imiryango yabo. Bari barafashwe na Hamasi mu gihe cy'ibitero byo ku itariki ya 7 z'ukwa 2023. Nyuma y'imyaka 2 barashimuswe, irekurwa ryabo rigijihijwe n'ibihumbi by'abanyayisiraheli mu rusisiro rwabitiriwe i Tel Aviv. Iguranwa ryabo n'imfungwa z'abanyapalestine zigera ku bihumbi 2 zari zifungiye mu magereza yo muri Isiraheli rishyize mu bikorwa icyiciro cya mbere cy'ingingo 20 zikubiye mu mugambi wa Perezida Donald Trump wo kurangiza intambara i Gaza. Inkuru ya Yolande Ner mu ijwi rya Primindi ku Magenge. Icapa giharura iminsi mu kibanza citiriwe Imbohe Hostage Square cerekana ko haheze iminsi 138 uwo mugwi w'abanyayisiraheli batwawe nk'imbohe. Uyu munsi ivyanditse ku vyapa byari bifiswe n'isinzi ry'abanyayisiraheli bari bakoraniye ngaha byari byahinduwe, aho kwandikwa ko ngo bagarukane muhira byari byanditse ko ngo baragarutse muhira. Benshi bari bashitse butaraca kugira barindira amakuru mashasha yerekanwa kumbonesha kure nini cyane. Hanyuma buno nyene haca haboneka amasanamu y'imodoka za Croix Rouge ziriko zirava i Gaza. Imbohe za mbere zari zasubijwe na Hamas, hanyuma zishikirizwa igisirikare ca Israel. Abantu isinzi ngaha biginye basemerera amazina y'abari barekuwe. Umukuru wa Amerika Donald Trump yagize uruhara mu irekurwa ry'aba bantu igihe yari muri Israel uyu munsi nyene. Yavuze ko akaga gakomeye kari muri ako karere karangiye. Ku miryango myinshi iri kuri ubu butaka
hashize imyaka myinshi mutarabona amahoro nyakuri n'umunsi n'umwe, none ubu byibuze uretse abanyayisiraheli, abanyepalestine ndetse n'abandi benshi, igihe kirekire cy'akaga gakomeye amaherezo kirarangiye. Igihe byatangazwa ko abari bagizwe imbohe bose bari bagarutse muri Israel, abantu barushirije kuvuza impundu, bongera barasubira. Igihe za kajugujugu zaguruka zica hejuru y'ico kibanza zijana mu bitaro biri hafi, bamwe mu abo bahora ari imbohe. Ariko kandi habaye no kubabara, kuko Hamas yari itezwe gusubiza 4 mu biziga by'abantu 28 bikiri muri Gaza. Ibisigarira by'abandi bivuga yuko biri munsi y'ibomoke. None umugwi ushigikira abagizwe imbohe usaba ko hogira igikozwe ubwo nyene kugira nabo bagarukanwe imuhira. Tujye mu karere k'ibiyaga bigari. Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo avuga ko atiteguye kujya mu biganiro bihuza abanyekongo niba yisobanuye gusangira ubutegetsi n'igisirikare n'abo yita ibikoresho. Tshisekedi avuga ko atazemera kongera kuvanga ingabo z'igihugu n'imitwe yitwaje ibirwanisho. Mu magambo ye ngo keretse bamwishe. Ibi abivuze intumwa ze ziri mu biganiro n'umutwe wa AFC M23 uri i Doha muri Qatar. Ibyo Perezida Tshisekedi yabibwiye rero abanyekongo batuye mu mahanga bari i Buruseli mu mpera z'icyumweru gishize, aho yari yagiye mu nama ya kabiri igamije guteza imbere ishoramari yateguwe n'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi. Umva uko yabivuze. La seule chose que je demande à ces gens qui ikintu rukumbi saba abo bashaka ibiganiro nuko babanza bakamagana uwaduteye, bakamuvuga ku mugaragaro kandi bakamwamagana. Icyo gihe tuzavuga ko bakunda igihugu, ko bashobora kutwegera tukaganira. Nitwagira n'ibiganiro n'intumwa z'abadutera bagira ku meza y'ibiganiro bakavuga gusa inyungu z'abadutera, qui d'ailleurs quand ils arrivent à la table des discussions parle que d'intérêt. Ntibavuga inyungu z'abanyekongo, nta na kimwe kireba abanyekongo, byose biba byerekeza ni gute twa. Ibyo rero jye ndavuga ko bitazongera, keretse hari mu gihe baba bankuyeho banyishe, ariko mu gihe nzaba ngihumeka ntibizaba kuko nibyo byatumye duhora mu bibazo. Aya mafuti yose bisi ibiganiro bikarangizwa no kuvanga ngo ubumwe bw'igihugu n'ibindi ntazi. Toutes ces farces qu'ils ont appelées dialogue et ceci cela qui se sont. Ibyo byose nibyo byatuzaniye ibibazo turimo ubu. Jye rero ndavuga ko bitazongera. Nibyo koko ndifuza ko tuganira ku bibazo by'igihugu, kuko kimwe n'ibindi bihugu icyacu nacyo gifite ibibazo. Dushobora kubiganira, ariko ntibivuze ko bigomba kurangizwa no kuvanga. On peut en discuter, mais ça ne veut pas dire qu'il faut se terminer, ça doit se terminer par des brassages et mixages. Tukinjiza mu nzego zacu abantu bafite abo bakorera bafite ubwenegihugu bushidikanywaho, ibintu nk'ibyo. Des gens qui ont des nationalités douteuses, des choses comme ça. Perezida Felix Tshisekedi nubwo rero atawuvuze ku buryo bweruye, ariko M23 ni umutwe w'ingenzi w'abarwanyi uri mu biganiro na leta ya Kongo i Doha bigamije kugera ku mahoro mu burasirazuba bw'igihugu. Uyu mutwe kandi wafashe ubu ukaba unagenzura imwe mu mijyi ikomeye irimo na Goma ndetse na Bukavu mu ntara ya Kivu ya ruguru, mu ntara za Kivu ya ruguru n'iyepfo. Twashatse rero kumenya icyo bavuga ku byatangajwe na Perezida Tshisekedi. Mvugana na Oscar Barinda, umuvugizi wa M23. Maze iminsi avuga amagambo menshi, ayo yavuze abwira abanyekongo, yababwiye ko abakongomani bashaka ibiganiro, baba bashaka kuvugira abateye igihugu. Abateye igihugu se ni bande? Abateye igihugu ntabo abakongomani duhanganye hano mu burasirazuba bwa Kongo. AFC Alliance Fleuve Congo na M23 nitwe duhanganye na leta, kandi dufite ibyo dusaba. Turi mu biganiro i Doha. Niba avuga kuganira, turimo turaganira nawe, kandi ibyo biganiro bigeze kure. Tumaze kujyayo inshuro zirenga 5. Ko yavuze ko atazasubiza abari mu mitwe nk'iyanyu mu gisirikare cy'igihugu, nkoresha amagambo yavuze ngo kereka niba banza kumwica. Ibyo mwebwe mubivugaho iki muri 23? Ariko turimo turaganira nawe n'intumwa za leta muri Doha, kandi hari ibyagezweho n'ibindi bigikomeza. Numva rero ko bisaba impfu y'umukuru w'igihugu, urupfu rwe. Oya, twe turahari, turifuza ibiganiro, turiyo,
kandi ibiganiro birimo biragenda neza. Muri ibyo biganiro birimo kubera Doha, icyo cyo gushyira ingabo zanyu mu gisirikare cya leta nacyo murimo murakiganiraho? Ntabwo biragerwaho, ibyo bizaza ibiganiro biziga ku bibazo tubiturutse mu mizi, bizaza bikurikira, bizaza ari Doha ya 6. Ariko kuri ubu icyatujyanye ni ukugira ngo twige mu buryo bwo kubahiriza agahenge karambye. Ariko ako gahenge karambye ntabwo kari kashyirwa mu bikorwa kuko n'ubundi imirwano irakomeje mu bice bitandukanye by'igihugu aho ngaho mu burasirazuba. Nibyo nkubwira, nibyo cyatumye twohereza intumwa zacu ubu munsi wa none zagezeyo kugira ngo twige uburyo bwo kubahiriza agahenge ceasefire iri permanent. Ni ukuvuga ngo rero nubwo iyo ngingo mutarayigeraho yuko abasirikare banyu bajya mu gisirikare cya leta, ariko murateganya kubisaba? Ntabwo turabigeraho, nitubigeraho uzabibaza nzagusubiza. Oscar Barinda, umuvugizi wa M23, tugejeje ku isaa 12 zirenzeho iminota 45 mu Rwanda no mu Burundi. Iyi ni BBC Gahuza, urayumva no kuri Kisoro FM muri Uganda no kuri BBC Gahuza @com. Mu kanya turajya mu Burundi ku bworozi bw'indogobe. Ni Prudence Ngyumva. Reka tubanze tuguma ariko gato ku makuru yerekeye Kongo, aho igisirikare cya leta FARDC kisaba abarwanyi b'umutwe FDLR urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda gushyira intwaro hasi ku neza mbere gusubizwa mu gihugu cyabo. Mu itangazo yasohoye mu mpera z'icyumweru, FARDC yavuze ko bitabaye ibyo hazakoreshwa ingufu za gisirikare. Alain Majesté Barenga uri i Buruseli yadusomeye ibiri muri iryo tangazo, adutegurira inkuru ikurikira. Mwitangazo ryasohowe n'igisirikare ca Republika ya Demokarasi ya Kongo FARDC ritegwa ko umukono na General Major Sylvain Kenge avuga ico gisirikare itariki 10 z'ukwicumi uno mwaka. Ico gisirikare gisaba abagwanyi b'umuhari FDLR, Force Démocratique de Libération du Rwanda, bagwanyi ubutegetsi bw'u Rwanda babarizwa muri Kongo gushira ibigwanisho hasi atakirinze gusabwa no kwishikiriza abategetsi ba Kongo babegereye canke inteko za MONUSCO kugira batahukanwe mu gihugu cabo. Iryo tangazo risaba kandi abanyagihugu ba Kongo bakorana na FDLR vya hafi kwitandukanya nayo no gwimiza abo bagwanyi b'abanyarwanda kwishikana ku bategetsi ba Kongo no ku nteko za MONUSCO. Iryo tangazo riragabisha kandi abagwanyi ba FDLR ko mu gihe bo kwica amatwi hazokoreshwa inguvu kugira bakwibigwanisho bongere basubizwe iwabo mu Rwanda nk'uko amasezerano ya Washington Kongo n'u Rwanda bateye ko mukona bitegekanya. Iryo tangazo ry'igisirikare ca Kongo rirabuza kandi abasirikare bacu kudasubira gukorana na FDLR uburyo bwari bwo bwose, aho kigabisha ko abasirikare bayo bazofatwa bakorana na FDLR guhanishwa ibihano ruhasha. Iryo tangazo rije rikurikiye ijambo ry'umukuru w'igihugu ca Republika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yaheruka kuvugira mu gihugu c'Ububiligi mu ntango z'inondwi twaraye turangije, aho mu nama bahuriyemo na Perezida Kagame. Mu ijambo ryiwe Tshisekedi yari yasabye mugenzi we w'u Rwanda mwijwi isa n'irituje ugereranije n'uko yahora avuga ku bibazo by'u Rwanda ko bubana amahoro nk'abavukanyi, aho Tshisekedi yavuze ko n'ibihano yari yasabiye u Rwanda abihevye kugira abe intambwe mu kumvikana mugenzi we Kagame w'u Rwanda kugira barangize ibibazo biri mu buseruko bwa Kongo. Alain Majesté Barenga, BBC Gahuza Miryango i Buruseli mu Bubiligi. Tukiri ku makuru iyo nkuru nari maze kwibabwira, ahubwo nongereho ko twagerageje gushaka General Major Sylvain Ekenge wanditse iryo tangazo, atubwira ko nta kindi yabivugaho. Tunashaka abo mu mutwe wa FDLR ariko ntitwashobora kubabona. Tujye mu Burundi noneho, ahari ubworozi butamenyerewe cyane indogobe. Aya matungo azwi cyane kumvira muntu kandi akarangwa n'ingufu zidasanzwe zifasha mu bwikorezi bw'imizigo. Ni kimwe kandi mu byatumye umugabo uzwi nka Daniel Johnson, umumisiyoneri w'umunyamerika uba muri komine ya Gisuru mu ntara ya Buhumuza, ashaka kuzorora no kuzitubura. Intego ye ngo ni ukuziha bamwe mu banyagihugu bazikeneye bashaka ubufasha mu mirimo yabo irimo n'iy'ubuhinzi. Patrick Waso yakubitiye mu Gisuru adutegurira inkuru. Turi ku mutumba na komine Gisuru y'intara ya Buhumuza. Izo ni indogoba ziriko zirabira umugiraneza w'umunyamerika ariko aragwiza muri ako karere.
Daniel Johnson avuga ko yaziguze muri 2017 ari zibiri ku mahera hafi umuriyoni n'igice y'amarundi. Izo ndogoba zari zahawe umunyagihugu asanzwe bimunanira kuzitunga kubera uburyo buke, ahitamo kuzigurisha. Ubu zifashwe neza kwa Daniel Johnson. Hari ishirahamwe yari yazizanye kera, hanyuma abanyagihugu babahaye bazifashe nabi. Hari umunyagihugu rero yaje afise zibiri yavuze zigomba gupfa, byanananiye jewe ntabyo nshobora. Jewe naziguze ku mahera make ku Mutabara, zaje ngazigwaye gose, ariko jewe nazivuze buke buke, nazigaburiye neza, azitangura kugwira. Indogoba iroroshe kugaburira kuko imeze nk'intama, irakunda ivyatsi tugufi canke na sondori rimwe na rimwe, igiye ifise amezi kwa karero cyo kuyiha sondori gatake. Izo ndogoba zaragwiriye ziva kuri zibiri gushika kuri 10. Ubu Daniel Johnson amaze gutangamwo zine, akaba asigaranye zitandatu. Twara inda hanyuma iramara amezi 18, irasumba inka urumva kugira ngo ivyare. Kandi mu Burundi nta nyinshi zihari, bamwe mu banyagihugu namaze kubaha barazikoresha musharete kutwara imizigo, ariko twebwe ntituzikoresha, jewe ndiko ndazigwiza gusa. Izayi Niyonzima ni umunyagihugu muri zone Cendajuru komine Gisagara yagutse yaronkejwe indogoba zibiri. Avuga ko zavyaye ariko agira amahirwe mabi, zibiri zirapfa. Zibiri asigaranye ngo nizo zimufasha cyane mu ndimo no mu kazi kiwe ka misi yose. Bijanye n'umukozi yarakoresheje ikintu bita umukogote kimeze nka portechare, kigende kirakwega inyuma, gifise amapine abiri, hama nazo zigaca zikwega inyuma. Haba harimwo ikimeze nk'isandugu shiramwo ubwatsi, canke ngiye gusoroma imyumbati, gusoroma ibigori. Urumva rero hari igihe zigenda kuzana ubwatsi bw'inka, nazo nyene n'ubwatsi bwazo zifungura. Hariho amasanda zikoresha, zirakora mu gitondo, zigakora ku mugoroba. Ibihe by'ishwabura zirakora, zivana n'amaturu y'ibintu mba ndiko ndasarura nk'imyimbu yo mu ndimiro, nizo ziyishomba. Ikindi rero ubu ziriko zirakora ni gushomba umwavu zitwara mu ndimiro, nako kamaro kanini zirafasha muri ivyo bikorwa. Mu bihe ubu atabitoro bihari, biranyorohera cyane kudeparasa umwavu canke gushwabura ibyo narimye. Buramatari w'intara ya Buhumuza arakenguruka ibikorwa vyo gufasha Daniel Johnson akorera abanyagihugu bo muri komine Gisuru. Denise Ndaruhekere agasaba ko yobandanya ashigikirwa. Ujya rero nanye ncubahira umukuru w'igihugu araherutse kumugendera mu ntumbero yo kumutera intege kuri ivyo bikorwa vyiza akora. Bijya ni vyiza cane, biraduhimbara cane, tukifuza yuko yobandanya yoroherwa, mbese n'abandi boshobora kumwunganira kugira ngo ivyo bikorwa ariko arakora bishobore kubandanya bitera imbere. Mu gufasha abanyagihugu, Daniel Johnson umumisionari w'idini ya Emmanuel yatubwiye ko akoresha uburyo bwiwe gusa, ariko biranashika akanashigikirwa n'abagenzi biwe kuko nashiramwe na rimwe afise rimufata mu mugongo muri ivyo bikorwa. Muri komine Gisuru mu ntara ya Buhumuza, Patrick Waso. Mu kiganiro unana cyo kuri wa kabiri twabateguriye uraze kubara amatariki n'amezi arabizi koko. Ubanza ari abamugiye mu matwi kuko agenda abibwira abantu bose ngo duheruka kuryamana nyuma y'ubunaniho gato. Ubwo rero abamubare bamubwiye ko ntagomba kurenza ukwa 9 ntabyaye. None dore aho amatariki yo kwacu mageze utarabyara. Maze abaganga baherutse kumbwira ngo ndacyabura amezi 3 cyangwa 3 n'igice. Ubuse turabigenza dute mukobwa ja? None se ninjye ubibaza ahubwo wowe mbwira. Ni 12:45 kuri BBC. Noneho tugiye mu mikino na Yves Bucyana. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Mwereho neza mwese bakunze imikino kuri BBC. Mpere mu mpira w'amaguru muri Afrika. Ghana yabaye igihugu cya gatanu cya Afrika cyabonye itike y'igikombe cy'isi kizaba umwaka utaha. Igitego rukumbi cyatsinzwe na rutahizamu wa Tottenham Mohamed Kudus atsinda Komoro. Mu yindi mikino yarayibaye, Madagascar yari ikeneye intsinzi muri Mali ngo irebe ko yazaza mu makipe yitwaye neza ku mwanya wa kabiri, ariko byarangiye ikubitiwe i Bamako 4-1. Ni mu gihe Burkina Faso yamaze gukora ibishoboka ishimangira kurangiza ku mwanya wa kabiri inizeye
kuzakina andi majonjora yo gushaka itike y'igikombe cy'isi ubwo yatsindaga Ethiopia 2-1 umukino wabereye wa Gadugu. Mu mukino wamaze gutangira ikipe ya Cape Verde yitezweho gukora amateka yo kuba yabona itike y'igikombe cy'isi ku nshuro ya mbere nitsinda Eswatini. Andi makipe azahatanira itike ku munsi w'ejo ni Cote d'Ivoire yakira Kenya, Senegal ikina na Mauritania ndetse n'indi imwe izaba iya mbere mu itsinda rya gatatu. Kugeza ubu ibintu bikiri bibisi. Iri tsinda riyobowe na Benin izajya kwa Nigeria kunganya byayihaza ikagira amanota 18. Afrika y'Epfo yibujije amahirwe inganya na Zimbabwe, ejo yo izakina n'u Rwanda. Gutsinda hanyuma Benin igatsindwa, Bafana niyo yaba iya mbere. Nigeria nayo yagarutse mu mahirwe nubwo atari menshi, yo ikisabwa no gutsinda Benin gusa ubundi igasaba ko Afrika y'Epfo itatsinda u Rwanda. Nkomereze ku gikombe cy'isi, imyiteguro yacyo bivugwa ko igenda gahoro cyane n'ibiciro bihindagurika by'amatike yo kwinjira, kandi hakaba hari icyizere kitari cyinshi niba koko igikombe cy'isi kizaha ikaze abashaka kureba imikino bose. Umukuru w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ku isi FIFA Gianni Infantino yashimangiye inshuro nyinshi ko abantu bose bazakirwa muri iri rushanwa ry'igikombe cy'isi, ahanini rizabera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, indi mikino imwe ikabera muri Canada na Mexico. Mu ntangiriro z'uyu mwaka Gianni Infantino yavuze ko bazazana isi yose muri Amerika, ariko ko irushanwa rigenda ryegereza niko abantu bakomeza bibaza niba koko Amerika izakira abantu bose. Ni inkuru ya Nina Iradukunda. Mu gihe imishamirano ya politike igenda yiyongera, Perezida Donald Trump akaba ariko ararungika ingabo z'igihugu mu bisagara bikomakomeye hamwe n'amategeko ruhasha ajanye no gutuza abimukira. Iki gihugu nyamukuru kizokwakira iri higanwa kirangwamo amacakubiri n'umutekano muke. Zimwe mu ngorane zihari, iduga ry'ibiciro by'amatike riranegurwa. Mu ndwi iheze amatike ya mbere yaratanguye kugurishwa, aho abafana barenga miliyoni 4 binjiye muri tombora mu kurondera amahirwe yo kugura itike. Ubwo nyene uburyo FIFA yakoresheje mu gushinga ibiciro bwatumye abantu benshi bayinuba. FIFA ntirashira habona urutonde rw'ibiciro by'amatike, ariko biriko birashigwa habona ku mbuga ngurukana bumenyi n'abafana bashoboye kuronka amahirwe yo kuyagura inyuma y'amasaha atari make bamaze barindiriye. Aya matike ariko shigwa mu micine, aho ay'urukino rwa mbere muri Amerika agwa $200 y'abanyamerika ari hagati $560 n'ibihumbi 2235. Mu gikombe cy'isi yose giheruka cabereye muri Qatar, urukino rwo kugurura ihiganwa rwagurwa hagati $55 n'$618. Haravugwa kandi ukwikwega mu gutanga visa bitera impungenge. Mu kiringo ciwe ca mbere ari naho FIFA yemera ko igikombe cy'isi kizobera muri Amerika, Trump yateye gikumwe ku rwandiko rwashimangira ko abakinyi bose, abategetsi n'abafana bose bava mu bihugu byose by'isi bazoshobora kwinjira muri Amerika atakuvangura. Bamwe mu bafana harimo abava mu Bwongereza no mu bihugu by'ubumwe bwa Buraya bazoshobora kuja kurorera igikombe cy'isi batarishe visa, ariko abandi bava mu bindi bihugu byinshi harimo ivyo muri Aziya, Afrika na Amerika y'ubumanuko, harimo mbere n'ivyamaze kuronka itike canke vyiteze kuyironka, bategerezwa gusaba visa. Mu gihe Uburusiya na Qatar byari byashyizeho uburyo bwihuta bwo korohereza abasaba visa mu mahiganwa abiri y'igikombe cy'isi aheruka, Amerika ntirabikora. Urakoze cyane Nina. Ahandi muri Kenya haravuga urupfu rw'uwahoze ari umutoza wa rugby w'ikipe y'igihugu y'Ububirigi y'abagore bakina ari 7, Warren Abrahams. Yatozaga Ububirigi mu marushanwa ya Rugby Sevens yaberaga i Nairobi. Ubwo yapfaga urupfu rutunguranye kuwa gatanu, ntiharatangazwa neza icyamwishe. Mbere y'urupfu rwe, uyu mutoza wavukiye muri Afrika y'Epfo yaramaze kuba inzobere mu mukino wa rugby. Mu kwezi kwa 11 2020 yakoze amateka igihe yagirwaga umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu ya Wales y'abagore ya rugby, abaye umutoza wa mbere w'umwirabura mu mateka ya Wales. Ayo niyo y'imikino nabateguriye uyu munsi. Gendi Yves Bucyana. Urakoze Yves Bucyana. Ni nawe tugejeje ku musozo w'ibiganiro byacu byo kuri uyu wa mbere. Gusa mbere yo kuva muri studio nakubwira ko abanyayisiraheli 20 bari barafashwe bugwate i Gaza n'umutwe wa Hamasi basubijwe imiryango yabo nyuma y'imyaka isaga 2 barashimutiwe mu bitero byo ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 hari muri 2023. Aya makuru ushobora kongera kuyasanga kuri BBC Gahuza.
bbc.com cyangwa kuri Facebook mu buryo bw'amashusho. yarayibona nini Iradukunda, twafashijwe na Susan Lennon kugira ngo amajwi akugeraho ameze neza. Ni Prudence Ngyumva akoze guhitamo BBC gahuza imiryango. Urara harya.